Cześć, witajcie w mojej kartonowej poczekalni. W dzisiejszym odcinku ten oto model. Zapraszam na odcinek, przejrzymy co jest wewnątrz. W tym odcinku wydawnictwo Ansfer, kartonowa Encyklopedia Techniki, egzemplarz z roku 2006. Wewnątrz mamy model amerykańskiego niszczyciela USS Granger. Stopień trudności drugi. Mamy wzmiankę o danych modelu. Długość 37 cm, będzie miał szerokość 5 cm. Autorem tego modelu jest Tomasz Urmanin. Natomiast okładkę ilustrował Henryk Rzeźniczek. I tak jak widzimy, wewnątrz mamy wzmianka, krótki rys historyczny. Model opracowany jest w takiej troszeczkę nietypowej skali 1 do 250. Jak tutaj też nas informuje okładka, skala modelu 1:250. I co ciekawe, model opracowany jest tylko do linii wodnej, nie ma poszycia dennego. No i tak jak mówiłem, wzmianka, rys historyczny na pierwszej stronie. Model jest średnio trudny, ale ma bardzo dużo elementów takiej drobnicy, jak przy okrętach tego typu. No i tu mamy dość obszerny opis, co po kolei wycinać, formować i sklejać. Na tej stronie też jest rysunek, zdjęcie modelu wykonanego. No i przechodzimy do drugiej strony i na drugiej stronie zamieszczony jest rysunek główny modelu, rzut z góry i rzut z boku. Natomiast tu elementy do samodzielnego szablony, do samodzielnego wykonania, czyli części z drucików i jakichś innych elementów, które musimy sami wykonać. I na 4 arkuszach mamy części. I już mamy właśnie na pierwszy arkusz i bardzo dużo drobnych elementów. Tu jest kolorystyka pokazana i opis, podana numeracja kolorów i nazwa tych kolorów, także bardzo przydatne przy dobieraniu farb do retuszu części. Także tu jest dużym plusem jest takie coś. Przechodzimy do strony drugiej, do arkusza drugiego. Arkusz drugi, trzeci, część środkowa całego zeszytu. No i tu mamy burty, pokłady i jak widzimy, tych detali jest dużo. Wykonanie ładne, nie ma tu żadnych przesunięć, kolory są jednolite, nie widzę tu jakichś przebarwień. Zrobimy tu jeszcze zbliżenie też no i tu mamy jakby, tak jak mówiłem, że jest to model wykonany do części, tylko do części wodnej, czyli ta część nadwodna. No i tu jest właśnie, są te elementy do wykonania części nawodnej, w zasadzie zbudowania takiego pudełka, tylko nie ma tu w tym modelu wręg. Rysunek i zdjęcie wykonanego modelu. Tu podobnie też właśnie ta część, która była w rysunku, jest już wykonana i podobnie dziób, jakby ten rzut. No i na tej stronie mamy rysunki i opisane, jakiej części dotyczy dany rysunek, że na przykład mamy część 139 i pochodne ABC oznaczone 139 ABC.
ale dotyczy się dane, jak tutaj uformować, ukształtować te elementy. No i to pokrótce i okładka przedstawiająca jak zwykle wydawnictwo, co się do tej pory ukazało, podobnie na okładce tyłu. I mamy tu właśnie rysunek w zbliżeniu, ten na pierwszej stronie opisowej, i do niego jest zdjęcie wykonanego modelu. I tak się przedstawia tu ten pierwszy rysunek. Tu mamy rysunek właśnie, rzut z góry i rzut z boku, rysunek zestawieniowy tak zwany, przedstawiający właśnie oznaczenie, numerację części. I elementy do samodzielnego wykonania, czyli szablony do samodzielnego wykonania. Tu są elementów z drutu, oznaczenia, numeracja tych części i kształt wykonania. Maszt, oznaczenie lin, tu mamy dalsze rysunki poglądowe, obok rysunku zdjęcie, i tu następne rysunki ułatwiające po prostu modelarzowi rozeznanie się w częściach, gdzie ta część ma się znaleźć. Mniej doświadczeni na pewno będą tu korzystać. I tu mamy właśnie rysunki już konkretnych części, czyli oznaczenie części i jak będzie wykonany, jak będzie wyglądał element właśnie z tych części. Tak jak widzimy, część przykładowo 144 i jak mówiłem, części składające się z kilku elementów, czyli A, B, i jak to należy ukształtować. Dlatego tych części jest tak dużo. Tak zwana drobnica. Tratwy do wykonania, szalupy, artyleria, komin. I tu jest właśnie rysunek, jak ukształtować, zbudować właśnie tą część, ten element cały konstrukcyjny. I arkusz z częściami w zbliżeniu, i tu właśnie mamy oznaczenie kolorystyki, nazwy kolorów. I tak się przedstawiają części. Na takim zbliżeniu możemy dostrzec więcej jakichś tu nieprawidłowości, więcej detali. Jest to tak zwane powiększenie i tutaj ujawnia różne uchybienia w druku, ale tu nic takiego nie widzę.
i strona wewnętrzna z częściami. Tu mamy burty, pokłady, nadbudówki. Pokład główny. No tych części jest tu naprawdę dużo, jeżeli mamy już tu oznaczenie jakieś, przykład 177 numer części, czy 178, a te części się powielają niekiedy trzykrotnie. Taki jeden element jest oznaczony 178, ale ma 3-4 elementy, także wtedy to po prostu tych części nam się tu robi bardzo dużo. Pokład tubowy. I tu jest strona właśnie z elementami tej konstrukcji głównej, czyli takiego zbudowania takiego pudełka pod całą zabudowę później boków, czyli burt, pokładu. Właśnie dlatego, że model jest opracowany tylko do linii wodnej. Nie ma tu konstrukcji w ręk. Model myślę, że dość łatwy w budowie, a ciekawe może być to, że możemy zrobić sobie model na podstawce do jakby w wodzie, robiąc tak zwaną wodę. Także tu fajna alternatywa. Model na pewno dość ciekawy i może przysporzyć modelarzowi tu budującemu, sklejącemu dość dużo satysfakcji. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam na następne moje filmy. Cześć!